Sura 21nde. Isa Almesihu ndi xara lemontin ko Yerusalamu yi. I kiɲe i ga gide ke be xilli Jeytuna gide, Betfage deben ŋa. Isa di soro filli xa yi bakke xara lemon ŋa, nanti da, xa daga debe ke be ga teŋe no yi. Xa wa riini feri yaxare di renme ŋa sitini, xa ni wasa xa di na ri. Sere be ga na xa tirindi, xa na ti kemene ɲa hajuni ya. Ken ŋa, ken kama ŋa walla xa maxa. Ken ɲa ya, ku do annabi ɲimmen ga ti sefe be ko na timme. A ga ti, Alla ti, xa di ko siwo na debi dunkon da ti, a fayi. Xa tun ka ɲugo ŋa kata xa yi. A di du maxa yanqa nan cetu feri yaxaren ŋa. Feri yaxaren di renme. Feri leɲere. Xara lemon daga xo Isa ga ri koyi da moxo be. I do feren di renme li. I di yiramu ɲa jappu yi, Isa sete yi. Jama xoore bogu. Yogoni wi yiramu bugandini ni boyi. Yogoni wi tiderun kuttu, ni soxondi soxondi do killen ŋa. Jama be ga deyi, i wi lu kene kane do falle. I ga tini, Hosanna! Dawuda renme, wurugintaaxu ŋa nda. Tunka dumanten ga na bereke ro ke be ga ri nta toxon ŋa. Hosanna! Wurugintaaxu ŋa Alla kallanken da. Isa giro Yerusalamu i bane tan, deben xoti. Hadamaxun toxo me tirindini. Ko xa ni ke yi? Jaman ti, Annabi Isa ni nan giri Nasara, Galile maran ŋa. Ken palle, Isa ro Allan beti ka xoren tege noxon ŋa. Na gaganon do xobanon cu xata. Na sadaxan bori gaganon ta xadunŋun do wocindanon ta bennin cu xanundi. A ti da, a wa safandi sennun ŋa nanti, n ka ŋorini xiri Allan beti ka, xa hakkundi ɲa feyanon da muxurayi. Finkinton do jogoninton li kati Isa yi Allan beti ka xoren tege noxon ŋa. A di jara. Sadaxa kiɲandana ɲimmankon do seriyan xaramoxonin ga da kawo fi ɲoŋunton ŋori. Ken do lemunun ga xarunu ta toxon ŋa Allan beti ka xoren ŋa. I ga tini, wurugintaaxu ŋa da, Dawuda renme, i butu nanta da. An toronŋi lemunun ŋa i ga kebe kono ba? Isa di jaabi nanti, n toronŋo ke. Xa xa mi ke sora xara safandi sennun ŋa ya ba? Noqu be a ga ti, an di tigandi moxo sire lo lemunun do fatanto laxun ŋa. Ken palle, Isa di toxo ken debe nan daga woyi Beytani. Isa furte gilli. A ga kiɲene Yerusalamu yi, dulle ŋoyi. A di turu tiŋe yogo wori killin xannen ŋa, nan cele katte yi. Xa mi renme su ɲi turo ke yi dere ɲa gefe. A jaabi nanti turu tiŋe ke da, a ɲeme. An ke ntaxa sarene hari abada. Ken cigira su, turu tiŋe ke kawa. Xara lemon ga di ke ŋori, i kawa fi. I ti, dudo, ke turu tiŋe kawa kan moxo? Isa di jaabi nanti, tonŋu, na ko xa da, xa ga na tonŋondi kota su, sikka ga nta xa sondomun ŋa su, xa ra wa turo ke kawanene xo kundu. Hanti xen pene ken bane yi. Ha ga na ti hari ke gide ya da, giri, an nan daga fitte geji, a telle ya. Xa ga na saxa Alla yi, xa ga ɲaga ti fofo ya yi, xa wa ken kitta. Isa gi sage kati Allan beti ka xoren ŋa, a ga xaranŋundindini. Sadaxa kiɲandana ɲimmankon do jaman xirsu li sigey nanta da, an ga ku gollu be deberini. An ni deberini ti ka ɲameriye yi? Kondi ke ɲameriye kinan ŋa? Isa di jaabi nanti, n ke xa na xa tirindini bane ya yi tannu. Xa ga ni n jaabi, n xa ga ku gollu deberini ti ɲameriye be yi, na ko xa da. Yahaya wanqinde ke giri koyi? Alla ya ni ma soro ɲa ni. I meni duuru di metirin di. A falle i ti, o ga na ta gira la su, a ti ni ya, manne sabu da xa ga mi tonŋundi tey. Xa o ga na ta giri soron xa ya yi, o kanna jaman ŋa. Bawo a su wo tu ti ya ni annabi ɲimme ɲa yi. Ken palle, i di Isa jaabi nanti, o nte tu. Isa xa ti i da, eyo, n xa ga ku gollu deberini ti ɲameriye be, n ti kona xa da. Isa ti i da, xasi me ni manne ke xisa kamma? Leɲugu filli ya ni yigo yogo maxa, a ri kati fofana ŋa nanta da, lemme, dagare sente ŋa lenki. Remmen ta da nti telle. Xa ken palle a nimisi a daga. Yigo ke daga katiren pillanden xa yi. A ta xa nan daga tenŋa. Ken ta da ndi mugu. Ŋi telle. Xa maxa daga. Ku soro filli, kan banen di faba sefe mugu? I ti, fofana ke ya ni. Isa jaabi nanti da kunŋa, tonŋu, na ko xa da, sagalle raganon do sangana yaxaru ŋirodo xa kane Allantunkaxun noxon ŋa. Annabi Yahaya ri katta hay kudo na kili tolonŋonte ɲa ko ya xayi, xa xa mi saxeyi. Sagalle raganon do sangana yaxarun kundi moxo su, i saxeyi. Hara hageri ke ŋori, hami keto hasondo muɲi landini nan caxeyi. Xadi ke masayila xa terinka, tegume yogo a ni, a gede rese tiŋu lori tenŋa, na sangallu, na rese bolli noxun deberi, na tangandi kora gile sigindi. Ken palle, a ri golɲoŋano ɲogo kefu duyi, na teke toxi maxa nan daga tere. Eresen gi moyi bire be, a di komon xayi nanti ni taxi resen kiniya. Komon gi kiniya, golɲoŋano ku di bane laga na ketu moxo buru, i di banen keri, na banen gidi dungara. Tegume ɲille komo tanani xayini, kun ga ngaba fonon ŋa. Golɲaŋanon di xa ɲa kundu ɲa yi. Fille garun ŋa, a di re ɲigondeni, nanti noxodu, i na danka toxi lemmen ke ŋa. Xa golɲaŋanon gedi wori, i ti me da, ke yalli na xeye ŋutu. Xa ro na keri o na xeye ŋutu. I da xa raga na bagandi resenten ŋa, na keri. Isa ti, e wa resente gumen ga na ri, an ku golɲaŋano ɲaana kan moxo? I ta da, an ku sere buru kerini karamoxo bure ya yi. A na sere tenani kefu do tenŋa. Ku bene raga resere mun kiɲene i biren ŋa. Isa jaabi nanti da, xa ma xara Jeburi noxon ŋa nanti, tagandano ngi bara tufa kebe yi de. Ke ɲan xosi ɲa gombon tufa ŋa. Ken ni tunka dumanten golle ɲa yi. Kawo fisa. Ken ɲa sabu da, na ko xa da ŋa nanti, Allantunkaxu ŋorini bosa xayi, nan kini xabila tana yi, kun ga nafan bagandini. Sere wo sere ga na xenu ke tufa kamma, a kaman xottun ciwu xosene. Ke tufa xa ga na xenu sere wo sere kamma, a kaman ŋi loppini. Sadaxa kiɲandana ɲimmanko ku do fersiganko ku gedi ke masayila mugu. I ri tu nantane di kuɲa yi. I ri xenu na raga, xi kenu jama ŋa. Bawo a ni jama ke maxa xey fare ɲa yi.